Pamiarsa, pangempon Pura Ulun Danu Batur Kintamani ngamargiang upacara mancang karma ngidering pajenengan Gunung Batur. Upacara punika pinaka cihna saking Ida Betara Betari ring pura sawewengkon Gunung Batur antuk mapaica kasukertan majeng pertanian pamekas ring wewidangan Batur. Upacara mancang karma ngiderin pajenengan Gunung Batur pinaka upacara sane raja kamargiang nyabran kalih warsa. Ring galah punika, makasami Ida Betara sane malinggih ring samian pura sawewengkon Gunung Batur majangkep ring genah Pura Ulun Danu Batur miwah Pura Bale Agung Batur antuk lunga ngiterin Gunung Batur salami sia rahina. Ring pamargin sane suci puniki, Ida Betara jagi macecingak wiadin mapaica wara nugraha Ida ring sajeroning soroh pertanian, krama subak Desa Pakraman Batur. Ring pamargin punika, Ida Betara kasanggra saking makudang genah olih krama subak, raris krama ngaturang srana banten saha ngaturang bakti majeng Ida Betara antuk mapinunas kasukertan ring pertanian, mangda sarwa asil jagat sida gemah ripah loh jinawi. Manut panglingsir krama Batur sane sepisanan pinaka pamucuk pangempon Pura Ulun Danu Batur, Jero Gede Batur Duuran, ring pamargin ngiterin Gunung Batur inucap kakawitin saking Pura Bale Agung. Makasami Ida Betara Betari kalinggihang salami tigang rahina antuk selanturnyane nyujur pura sane genah ipun ngiterin wewidangan Gunung Batur. Saking genah Pura Bale Agung, raris kalanturang lunga ka Pura Jati Batur antuk masandekan ajebos. Pamargi kalanturang ka Pura Tirta Mas Bungkah. Ring genah irika, ring sajeroning pralambang Ida Betara, jagi kalinggihang salami rahina. Raris kalanturang lunga ka Pura Taman Sari, sepisanan Ida Betara katuran upacara ngusaba demel, saha samian Ida Betara sesuhunan malinggih salami kalih rahina. Risampun ring genah irika kalanturang lunga ka Tirta Mas Mampeh, saha taler katuran upacara ngusaba demel, satunggilan ring pamargin puncak karya mancang karma raris Ida Betara kalinggihang salami tigang rahina. Ida Betara selanturnyane mawali ka Pura Bale Agung, Pura Ulun Danu Batur. Samian pamargin upacara kakawitin saking tanggal 15 kantos 24 Agustus 2019. Ring sajeroning pamargin puniki, samian krama Desa Pakraman Batur ngiringang Ida Betara rumasuk para petani sane kaguyub ring subak sawewengkon Desa Batur. Inggihan ring pangkasami pura sane karauhin, Ida Betara jagi mapaica tirta antuk pertanian krama subak. Selanturnyane tirta jagi kasiratin olih krama subak ring genah pertanian soang-soang sane pinaka cihna sampun kaicen kasukertan saking Ida saha pinaka sajeroning ngaonang hama pertanian ring niskala. Niki karya mancang karma puniki wantah kamargiang, wantah ngalih taun apisan. Jadi, pesek apisan, jeleh apisan. Sapunika dados ngalih taun, Ida Betara iring titiang nureksa indik pelaban Ida. Ya, tetujonnyane wantah napi wastana Ida tatkala mancang karma sapuniki, dumugi Ida sueca micayang pamargi, micayang merta, pala bungkah, pala gantung sarwa tinandur ring pabianan, ring pategalan, ring sawah. Ya, tetujonnyane kadi mangkin ngider ring puniki, ya, naler titiang masicayang jagat Bali dini. Tetanduran ring abian, ring sawah, sareng sami tunas icayang titiang, dumugi jagat Bali saha sadagingnyane mulihang merta, dirgayusa dirgahayu, diastu wenten marana, kan mangda sida kantun mulihang tunas mertan Ida. Jero Gede Batur Duuran ngwewehin upacara mancang karma kaarsayang majeng para petani miwah ring pertanian sajebag Bali, sida ngamolihang karahayuan saha asil sane dahat akeh. Duaning kantun wenten hama sane ngaonang kaaptiang nenten banget mawasana majeng pertanian. Krama Bali pamekasipun para petani kaaptiang sida setata eling saha ngaturang bakti ring sajeroning pasuecan Ida Betara. Riasa.